o ciepłym i puchatym. Dawno, dawno temu, gdzieś bardzo daleko, było sobie dobre miasto. Jego mieszkańcy żyli szczęśliwie, śmiali się i bawili i nigdy nie chorowali. W mieście tym było bardzo dużo ciepłego i puchatego. Ciepłe i puchate było miękkie, puszyste, bardzo lekkie i miłe w dotyku. Ludzie mieli taki zwyczaj, że kiedy spotykali się ze sobą, dzielili się ciepłym i puchatym, mówiąc: tobie puchate i mnie puchate i tobie puchate. A kiedy się dzielili, ciepłe i puchate rosło i było go jeszcze więcej. Ludzie nauczyli się, że kiedy ciepłe i puchate rośnie, ich życie staje się piękniejsze, serca wypełniają się miłością, a ciało jest zdrowsze. Jednak w dobrym mieście nikt nie chciał kupować jej lekarstw, ani nie potrzebował czarów.
Wszyscy przecież byli zdrowi i szczęśliwi.
się tak długo, aż zatruła ludziom serca i ludzie zaczęli się sobie nieufnie przyglądać. Coraz rzadziej dzielili się ciepłym i puchatym i chowali je w domach zazdrośnie, strzegąc i bojąc się, że je stracą. A ciepłego i puchatego, którym nikt się nie dzielił, było coraz mniej. Pewnego dnia czarownica dała jednemu z mieszkańców trochę zimnego i kolczastego i powiedziała: tobie kolczaste i mnie kolczaste, mnie kolczaste i tobie kolczaste i kolczaste urosło. Ludzie zaczęli dzielić się ze sobą kolczastym. Pojawiły się choroby, a szczęście zaczęło znikać z dobrego miasta. Ludzie stali się smutni i niemili dla siebie. Mijały dni, miesiące i lata. Czarownica sprzedawała ludziom swoje lekarstwa i stawała się coraz bogatsza. Kiedy potrzebowała pieniędzy, dzieliła się z ludźmi zimnym i kolczastym. I wtedy ludzie więcej chorowali i częściej przychodzili do niej po leki. Radosna nuta. Pobiegły do innych dzieci i podzieliły się z nimi, mówiąc: tobie puchate i mnie puchate. I ciepłe i puchate znów urosło. I od tej chwili ludzie zaczęli ponownie dzielić się ze sobą ciepłym i puchatym, a w ich sercach pojawiło się więcej szczęścia i radości.
100 lat.